Fenomenal. Hohohoy, wadidaw, wadidaw, wadidaw. Maksud lo, maksud lo, maksud lo. Udah jam berapa ini? Jam 13.31 menit nih abang nonen cangcinya Babe Benz Radio Betawi punya gaya seleranya siapa aja. Baju hijau genggang kerawang bujur basah saya mau iketin. Kagak jodoh sama anak perawan, ngeliat janda yang muda saya mau kawinin. Hoi, dah. Lu coba itu ya kan main dah. Itu tanaman kudu disiramin. Kalau disiramin biar kelihatannya bagus. Kalau memang ada janda mau dikawinin, boleh dong makan singkong rebus. Hahaha. Yelah makan singkong rebus nyampur ke orang kalau singkong rebus sama janda muda. Hei. Yang mau ikutan di acara Betawi ceplas-ceplos atau pantun ceplas-ceplos seperti biasa diwajibin kudu pada mantun. Diwajibin kudu pada cerita. Ceritanya apa Bang Macan Kumbang? Ya ceritanya gampang, asal jangan cerita kancil sama buaya aja. Soalnya gue kesinggung jadi buaya. Ini lagi dengerin Benz Radio ini. Yang palanya lagi ngeblok baik, yang palanya lagi puyeng ini Bapak Presiden Amerika Serikat ini. Yaitu Bapak Presiden Donald Trump palanya lagi puyeng ini. Banyak pendemo-pendemo di Amerika Serikat. Gara-gara apa kemarin ya? Yang kata polisi apalah yang gitu-gitu itu, cumbu-cumbu gitu. Iya, Bapak Presiden Amerika Serikat lagi puyeng sambil ngopi nih. Ngopinya kalau nggak salah ngopi lingsang apa tuh sama Donald Trump sama Barack Obama. Gitu tuh. Kan main dah, kan main dah. Soalnya dengar-dengar cerita nih, Bapak Presiden Donald Trump, dia mau bikin menara nih di Amerika, terutama depan Gedung Putih, yaitu menara patung cablak macan kumbang wadidaw, pantun ceplas-ceplos Betawi asli. Terus pemain bola juga ini, pemain bola gara-gara ada corona, katanya bola kagak main ini. Jadi lapangannya dipakai buat para penderita penyakit corona apa? Ini seperti Messi, Ronaldo, terus siapa lagi ya? Siapa? Pokoknya dua deh tuh. Messi sama Ronaldo sekarang, sama si Totti. Dia lagi pada bikin ini kalau nggak salah ini, Ronaldo, Rossi sama Rossi, bukan Rossi ya, Ronaldo. Terus Totti, Messi. Sekarang dia lagi jualan inian, lagi jualan kalau nggak salah jualan getuk apa? Gara-gara bola kagak laku sekarang. Deh, lampu ini tolong dihidupin, hidupin lampu ini biar muka gua kelihatan. Kurang. Nah, kan rada cengaran namanya muka gua tuh ya. Yang lagi pada angkoba-angkoban di rumah hari libur, emang orang boleh kemana-mana masih PSBB. Insya Allah katanya PSBB dikit lagi mau udahan ya. Ya kita usaha lagi dah, usaha biar semangat, usaha biar kita kudu tekun, biar kita kudu getol. Karena usaha ngempain anak bini, siapa tahu ntar kalau kita usahanya niatnya baik, pahalanya berkah begitu. Nih gua kalau make gini nih make, lo coba itu. Kagak enak, soalnya ini udah dicolong-colongin nih. Ada channel YouTube yang make punya Benz Radio nih, kayak gini nih. Oh, maksud lo banyak banget ini pada nyolong-nyolong ini nih. Hai, deh. Ya, cablak mau buka telepon. Di mana sih? Deh. Mana sih bocah ya? Si operator gua. Teleponnya nomornya berapa telepon? Telepon. Nomornya lu catat nggak apa catat? Kalau WhatsApp kan di 0853 6262 1062. Ini apaan ini? Emang gua mesen nasi pakai ini. Ini biasa ini operator saya tuh yang orangnya ganteng kagak jelek kagak, dekil endek kumel. Ya kali aja deh ngeliat muka gua gitu. Iya. Ini assalamualaikum dari siapa nih? Ini bukan, ini lain ini. Apaan? Ini benar di 021 2759 9190 kan? Iya. Ya jadi kalau menelpon, kalau jangan ngomong iye iye. Kalau nggak biasa ngomong iye jangan pakai e. Betawi mah Betawi biasa aja ngomong lo kayak rawa geni. Pakai iya iye iya iye. Didengarnya orang urup. Emangnya orang Betawi kudu selalu pakai e? Kagak. Iya kayak gue gini ya. Ini yang dengerin cablak yang gila tambah gila, yang stres tambah stres, ya kan? Iya. Yang lagi pada sakit biar pada waras sakitnya. Obatnya gampang, banyakin duit, hidup tenang, pikiran sehat. Emang begitu bisa. Ingat, ini acara Betawi ceplas-ceplos atau pantun ceplas-ceplos. Kalau orang mantun gua bacain gua mah, biar kelihatannya anu, biar kelihatannya kita kreatif. Cuman Benz Radio doang yang bikin acara pantun yang pihak penyiarnya bisa mantun. Kalau radio lain mah bisa mantun doang, ngebales kagak bisa, niru-niru gua pengen ngetop kali. Hoi, gitu. Bang, ayo punya pantun nih, Bang. Tapi punya tebak-tebakan, Bang, kenapa babi jalannya nunduk? Ini dari Muhammad. Kenapa babi jalannya nunduk? Ayo, siapa yang tahu jawab? Karena dia malu punya bapaknya babi. Hahaha. Gua lu lawan, eh. Ada Raisa, Pebi, apa kabar? Wadidaw, udah Bang Cablak macan kumbang kan main. Nih, assalamualaikum, Bang Cablak, assalamualaikum. Ayat Topan Dewa 5 punya yang Ciganjur, Bang. Ya, ini mah Forsa dan pemuda Pancasila Ranting Ciganjur. Gue suruh mantun, mantun, ya. Mantun, tong, mantun, tong. Biar gue bacanya resep romanya gitu. Kan kalau ada pantun mah kan resep romanya kalau kita dipantunin. Ini siapa? Assalamualaikum, Bang Cablak, macan kumbang, mat lahir batin. Edi Gocap, Radar Auri, Cimanggis, Depok. Kagak mantun juga, pengen senggol-senggol doang. Nah. Ini gue kalau pakai ini malu nih, soalnya ada YouTube yang pakai ini juga nih. Tuh, kayak gitu. Salam buat Pani Fatih di Cipete, Pak Kojan nih, Bang Cablak macan kumbang. Rede Raisya Pebi, makasih. Kan main dah. Assalamualaikum. Ngung, ngung. Ada orang keguakan doang. Mohon maaf, Ridho Roma batuk. Emang kalau Ridho Roma batuk yuk, ha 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 gitu. Ya, ini nih. Assalamualaikum, Bang Cablak macan kumbang, burung dara, burung merpati terbang tinggi melintasi khatulistiwa. Artinya sungguh hati dan pedih bila cintaku terbagi dua. Hai, kayak lagunya Santa Hoki. Aha, cintaku terbagi dua, sayangku terbagi dua, dua-duanya ku suka, tapi sama gilanya. Ahai, duit di kantong udah ora ada. Ya, pokoknya mah hari ini kita senang aja dah. Kita punya duit nggak punya duit, kalau dengerin Benz Radio mah insya Allah pala kita ngeblek-blek. Hai dah. Maksud lo, ada Bang Jiong di Cinere, apa di kabar, Bang Cablak? Jalan-jalan ke Pabuaran, siangnya enak makan seblak. Masih dalam suasana Lebaran, saya ucapan selamat Lebaran buat Abang Cablak. Mantap. Lah tahu mantun apaan nih? Gue orang pada minta disebutin Jiong Cinere, pengen di anu namanya pengen dibacain nih, gue baca aja. Yang penting makan peribahasa mengatakan adalah seperti yang satu ini. Cocok itu pantun, kalau kagak cocok mah kagak bakal ngetop. Benz Radio Betawi punya gaya seleranya siapa aja. Hah? Ada orang pergi, ada orang lagi duduk di atas koran warnanya merah. Hai, ini suasana masih Lebaran. Moga hidup kita tambah barokah. Mak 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 maksud lo. Oke, cocok tuh pantun. Hehe, udah, wadidaw, udah wadidaw, eh. Terus ada siapa lagi nih buat dari Marunda, Jakarta Utara, Bang Muhammad sehat ya? Ngeding kalau tengah hari bentet gini kagak ada yang telepon pisan ya, pada orang gablek pulsa kali ya sama gua. Heeh. Gua punya pulsa kadang-kadang ada, kadang-kadang kagak. Untung ada wifi. Jadi numpang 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 anuan apa namanya kalau ada wifi kita numpang numpang ya wifi kalau biar kita paket kita hidup baik. Iya dah. Iya, ini biasa teman kita. Assalamualaikum, Bang Cablak, yang ganteng dari Mama Debi di Kebon Cinangka, minta lagu boleh nggak? Nggak boleh, Bang, nggak boleh minta lagu. Soalnya lagu dipintain mulu abis, yang ada dihapus-hapusin. Saya mau nanya Bang Cablak, sama Bang Cablak dari Mama Debi, boleh kan? Boleh. Kalau orang yang hitam apanya, Bang? Kalau orang yang hitam apanya, Bang? Udah pasti kulitnya. Ini pertanyaannya apa gimana sih Mama Debi ini? Ini Mama Debi apa siapa sih? Oh bukan, bukan Mama Debi, ini lain. Kagak danta ini bocah. Andi Bogeli Cirendes, assalamualaikum, Bang Cablak, mantun dikit, Bang. Si Anda main ke Gundu, si Wiwit makan seblak. Bang Cablak ini kan tanggal muda, minjem duit ngapa? Najong toko bel Nina. Lah duit dari mana gua? Orang gua juga baru masuk siaran. Segala minta duit, kalau minta duit kan sama gua juga kagak ada pisan. Cocok pantun, cocok pantun. Siapa yang mantun? Orang kagak mantun, cacak cocok baik lagi itu si Ida Monik. Eh lah, ada perut gue sakit apa itu dia. Ah, ini siapa nih? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Anim BK di Tandon Theater, Bang, ya. Keciratum apa ya? Kecitarum membeli seblak, maka seblak membaca Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, saya ucapkan Bang Cablak, mohon maaf lahir dan batin. Pinter, pinter, cakep banget pantun lo tuh. Cakep dong. Ya emang udah dikejar, jadi pantunnya selalu cakep gitu. Biasa nih Bang Cablak senggol buat Bang Hasan Tompel, Yanto Petruk, Bang Boan, Bang Wiwit, Eriko Sambi, Jana Balaraja, Cang Anto, Yadi Aje, ada Kang Ewok, Empo Maya, Kamila, Empo Yosi, Mama Email, keluarga besar BRFC semuanya. Buat Bang Cablak, wadidaw, terima kasih baik. Oke, itu pantun. Betul, betul, betul. Oke, mantun, orang kagak mantun, oke, lu. Ini ada Bang Ami di Condet, apa di kabar, sehat ya Bang Ami di Condet? Ini Bang Ami Condet, ini Ami mana nih? Ami kameramen bukan nih? Assalamualaikum Bang Cablak. Apa di kabar? Baik banget, koko di koko dur narko di Brebes, Bang Cablak. Oh, wah mantap macan kumbang. Ah, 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 ah. Mohon maaf, ini Aliando batuk. Ya, ini ada wadidaw. Buah kopi rasanya enak. Belinya di kebun palem. Bang Cablak, kita ngopi rasa-rasa perutnya enek. Ngopinya sambil nonton film. Hai. Dari Bang Asep Bintang, makasih ya Bang Asep Bintang, Bang Kebot di Bogor, tuh Bang nyebutin doang mantun ngapa Bang mantun? Et dah ah. Mat siang Bang Cablak, ada Bang Jaja di Kampung Waru, Bang. Mohon maaf lahir dan batin, Bang, ya. Mau mantun dikit, Bang. Gigi panjang kudu digosok. Kalau digosok kelihatannya bagus. Itu siapa yang lagi mojok? Nggak taunya Bang Cablak lagi nyiumin tikus. Lah gue kalau nyiumin tikus kembar. Sama-sama monyong. Maksud lo. Ya, ilah pokoknya orang kalau emang ini orang yang nelfon ya. Halo? Ya, dia putus. Padahal mah tadi ada tuh. Yang menelpon di 275 2759 9190. Ini Jani yang mau mantun di sini ya tempatnya. Ya mau mantun, mau cerita boleh, mau nanya-nanya keluhan masalah keluarga, keluhan masalah keuangan, masalah pekerjaan, di sini tempatnya bersama Profesor Dr. Andes Andi Wijaya Cablak Macen Kumbang. Wadidaw. Hai. Cocok pantun, biji mata swek orang bilangin pantun lagi dah. Para driver-driver juga nih yang lagi pada pantengin Dance Radio, ya. Para ojek-ojek online juga se-Indonesia, ya. Pokoknya sabar weh, sabar. Ya, sabar pokoknya semuanya sabar, sabar, sabar. Halo? Ya, dia putus lagi. Baik, tadi mah ada tuh. Ada Raisya, ini Bang Cablak orderan ojol katanya sepi amat ini ya, pugu Bang. Ini orderan ojol sih sepi. Orang mau kemana? Mau ayam-ayaman bukan kagak boleh sekarang makan. Emang zamannya lagi zaman PSBB. Iya kudu pakai masker. Kayak Cablak pakai masker naik motor. Baru 5 langkah tuh motor jalannya 5 meter. Lah Cablak muntah-muntah. Nggak taunya mulut gua bau bengu. Elah, nggak ada lagi ya yang kirim WhatsApp gitu. Ini dah. Ya, pengen inilah yang mau nelpon boleh ditungguin ayo. Yang mau nelpon, kali aja yang mau nelpon barengan Cablak. Boleh lah. Ini siapa nih? Kan main dah nih. Assalamualaikum Bang Cablak Macan Kumbang Betawi ceplas ceplos. Ane Rapli hadir di Jakarta Pusat cuma mau ngingetin hari ini kelahiran Pancasila dasar negara kita. Lah, gue juga tahu, orang juga pada tahu. Makasih buat Bang Rapli Jakarta Pusat. Bincang-bincang Bos Magdin. Ya, ini mah apaan sih ini maksudnya? Bincang-bincang Bos Mardigu ditemenin sama kopi buatan Bang Mardun. Ngomong-ngomong lebaran udah seminggu, emang klub bola yang begono masih puasa gelar 30 tahun. Wah iya, oh mantun ini dia. Bincang-bincang Bos Mardigu ditemenin sama kopi buatan Bang Bardun. Ngomong-ngomong kita lebaran udah seminggu, emang klub bola yang begono masih puasa gelar 30 tahun. Bisa jadur. Bisa jadur ya, kan main dah. Ya, kirim salam katanya lagunya Bang Cablak. Peluru Asmara. Wah, lagunya Haji Pandi Baskara itu lagunya. Kan main kagak danta itu, kagak danta, ora jelas pisan. Ora jelas pisan, eh. Aduh, ini kalau tengah hari bentet gini biasanya emak-emak lagi pada angkob-angkoban di rumah. Iya, liburan orang kemana-mana, mau jalan-jalan duit orang punya, apa orang punya, bocah udah berceleng gitu jajan mulu. Kan main dah, bukan main, ya udah. Kita mau joget dulu biar rada-rada enak gitu kan. Kalau kita joget, kita dengerin gua ngomong mulu gitu, orang rada pada enak jelek gitu. Hai, udah kan main dah, kan main, kan main. Ya, kan main. Jangan lupa tonton dulu channel YouTube Cablak Wadidaw ya. Komen, subscribe, subrek, like ya. Ini cuma hiburan ini ya.